To je skulptura čovjeka koji pere noge u lavoru. Nastao je u sklopu onoga što inače radim na akademiji. Proučavam čovjeka i ironički prikazujem kroz neku svoju sliku ljude oko sebe. Znači, krenut ćemo od akademije prema trgu Bana Jelačića, hodat ćemo ulicom, vozit ćemo se tramvajem i jednostavno dokumentirati taj naš put. I kakve reakcije očekuješ? Misliš da će ljudi biti sretljivi kad s tim krenemo u tramvaj? Šta će biti? Reakcije ljudi će biti podvojene. U biti očekujem one najbolje i najlošije. Mislim, što bi bilo najbolje, a što najlošije. Otvorena sam za svakakve reakcije. To je u biti koncept potraga za reakcijom. Poliuretan, slično purpen pjeni. Niste platili kartu? Za njega. Nema 65, ima više. Šverca. Onda mogla je, pa mora platiti kartu. Ja kažem baš mužu, aj da i mi idemo na crvenom tepihu. Super, baš je ugodan. Jer se ne bi se mislila poći po ovoj strani, ali sam se premislila. Ne znam, nemam pojma, baš gledam, rekao, baš idem hodat po crvenom tepihu. Ovaj crveni tepih je za dame. Joj, pa crvena boja, znaš ti čija je crvena boja, komunistička. Ne znaš. Taj crveni tepih jedna studentica likovne postavila prije 2 dana. Glamurozno je. A ovdje nema ništa, znači samo na jednoj strani. Baš me neki dan mama pitala šta si ti htjela reći tim crvenim tepihom i rekla sam joj da ima toliko stvari za razmisliti u vezi toga da i onda je naravno shvatila. A i ljudi su komentirali kad smo postavljali na različite načine to, tako da je imalo odjeka svakako. Htjela bi biti malo komična u svemu tome, općenito nasmijavati ljude, ali nemam baš nikakvu komiku u sebi pretjeranu i onda mi je dobro ovak nasmijavati, bar na sekundu. Eto. Ljudi su uglavnom mislili da neko dolazi, da Bandić njima to postavlja za, ne znam, zato što se skliže. Bilo je ljudi koji su smatrali da je to trošak novca i ne znam, za svakakvih komentara je bilo. Mi smo se znali zezat pa smo govorili da će doći Severina i da će doći Sanader i tako svašta. Uglavnom je bilo smiješno i zabavno. Svih 43 stepenice. Crveni tepih kao simbol slave po kojem hodaju svakakvi ljudi i ljudi koji to vjerojatno i ne zaslužuju, a ovi ljudi ovdje mislim da to zaslužuju jer su normalni ljudi, jer su svakodnevni ljudi i jer, ne znam, žive svoj život vrlo realno, ne znam kako se izrazim. To je kao neki moj poklon za njih, eto tako. Ali znam da neće biti dugo i neće dugo trajati, ali eto, bar tih nekoliko dana, trenutaka, ne znam, oduševljenja.
se neće zadržati, to je u sklopu Urban Festivala. I to smo sad tu, evo. Vidio sam ko je tu nešto kao glavni. Pa evo, to je moja skulptura, pa samo nemam osobnost sa sobom. Ne, već. Adresa? Adresa, džaba dajem adresu kad ne živim u Zagrebu, ali može mobitel ili nešto. Može, ajmo mobitel. 098. To je to. Sve u redu? To je to. Hvala. Evo, Urban Festival ove godine sa temom Kako žalimo. Možeš mi napisati nešto vezano uz to i pusti brodić, među ostale. Na čemu za šta? Da li za nečim žališ ili ne žališ? Kako žališ? Što je to za čim žališ? To bi vas molila ako mi možete napisati. Samo napišem za čim žalim. Ako žalite. Naravno, uvijek. Evo, mogu vam dati još ako imate puno toga za napisati. Sa strane, unutra, gdje god hoćete. I molila bi vas samo da ga onda isplovite. Može. Hvala. Mogu dakle kada glupost napisati? Pa, bilo bi najbolje možda ono što ti misliš ili osjećaš, ali nema veze. Stvari znam da te žalim. Eto, super. Da. Možete vi napisati to što ja želim. Ajde. Žalim za pameću nacije. Žalim za pameću nacije. Da li za nečim žalite? Ako za nečim žalite, što je to, kako? Ja se žalim da ne mogu živjeti ovdje. Evo, može. Recite. Žalim da Zagreb nije kao u mom djetinjstvu. Super. Djeca bi imala više od toga. Da li za nečim žalim? Da. I što je to ako za nečim žalite? Ili jednostavno možete... Ja bih rekao da za ničim ne žalim. Super. Da, znači evo po prvi puta ovako izlažem u nekom otvorenom gradskom prostoru, bez zidova galerija, potpuno novo iskustvo, drugačije iskustvo, mogu reći jako lijepo iskustvo jer je potpuno drugačija publika, nikad ne znate kako će reagirati na ono što se radi. Kroz nekakvu moju šetnju gradom, kad sam gledala kako ljudi bacaju novčiće, meni je palo na pamet, ja gle kog linka sam uvijek prolazila pored i mislila si zašto ne bi tu nešto radila drugo. Jednostavno vezano s tome kako žalimo, da ne bi žalila, išla sam to napraviti i izgleda da je uspjelo dobro. Znači ako stvaramo, sigurno da imamo potrebu to negdje i pokazati. Normalno da u svakom od nas čuči ta neka ideja da to bude prihvaćeno. Ali prvo i osnovno smatram da mora biti iskreno. Čitate ga? Ne, nećemo čitati, to su vaše osobne poruke. Kažem, pitanje kako žalimo. Pitam se da li uopće znaju što znači žaliti, jer 90% ljudi nema više duše. Hvala. Super. Mislim da moja umjetnost neće promijeniti ne znam kako svijet i mislim da u nekom trenutku se baš razmišljam o tome šta uopće, koji je smisao tog slikanja i ne znam, eventualno ovak neke akcije kad se nađu djeca, kad se nađu ljudi, da nešto zajedno naprave, malo se razvesele, evo to mi ima smisao. A kad sagledam koliko vremena u ateljeu slikam, za šta, za sebe, to je zapravo jako egoistično.
Mislim, očekivala sam od najboljih do najlošijih. A do sad su sve negdje u sredini, odmjerene onako. Sad bih htjela da me negdje izbace van, kad uđemo u neki lokal, jednostavno, ajmo van, ne može. Pa svidjela mi se ta bazična ideja samog festivala, te intervencije u javnom prostoru, što sam planirala i prije nego što sam u biti znala za taj festival, prije nego sam se prijavila. Intervenirati u tom nekom prostoru u kojem inače nisu postavljeni nikakvi radovi, jer postoje galerije koje su za to i postoji nekakva javna skulptura koja je to i namjena u biti u javnom prostoru. Dok ovakve skulpture završavaju ili u skladištima ili se izlažu isključivo u galerijama. Pijanje da bi... Želim ići kontra svega, baš zato što se sve izlaže u galerijama u takvim prostorima, ja ne želim. Ja želim da to bude zadnja postaja za taj moj rad. Potreba je izaći iz galerija kao nekakvih institucija i približiti radove običnim ljudima koji možda se i boje suvremene umjetnosti ili ne razumiju ovako. I približiti im to i vidjeti da to normalna stvar, da su to naša razmišljanja i to je naš način uopće komuniciranja. Zato se bavimo tim s čemu se bavimo. Glumac će izaći na pozornici, tamo će nešto glumi i reći neke stvari koje možda sam nikad ne bi, ali opet, ne znam, jednostavno tako, mi komuniciramo. Ljudi vole zadirati u tuđu privatnost i očekujem, sve nas zanima šta se nalazi za te špijunke, šta se nalazi za tog zida, šta se nalazi za tih vrata. I to je, samo sam htjela pobuditi tu reakciju i da vidim kako se ljudi osjećaju, da ljudi sami sebe zapitaju kako se osjećaju dok vire kroz tu špijunku. Dobro, ovo je ipak samo jedan rad, obični, nije nečiji život, ali opet htjela sam u njih pobuditi tu reakciju. Rad nekog umjetnika je uvijek djelovanje njega kao pojedinca i društva, to se jednostavno ne može izbjeći. Ne znam, osim ako radite aranžmane za izgled, mislim, ne znam. To je sad u kojoj mjeri je to angažirano, koliko uključuje i to društvo da sudjeluje u tome, jel to je pitanje rada samo po sebi. Kada neki... Jako se slabo vidi, samo malo sa ove. Kada kamenić, koliko takvih. Urban festival je međunarodni festival suvremene umjetnosti u javnim prostorima. Festival promovira dakle suvremene umjetničke prakse, posebno one socijalno angažirane i one participativne. Znači, jako nam je važno da su radovi koje predstavljamo otvoreni i da u svoju realizaciju i sami svoj nastanak uključuju što širu publiku. Pa želimo govoriti o ovom gradu, o fenomenima koji su i globalno prisutni, ali kako se odražavaju ovdje. Mislim, zato je i bitan taj pogled izvana. Znači, ovo je međunarodni festival i onda umjetnici koji dođu ovamo sigurno da prepoznaju neke fenomene, ali je zanimljivo kako se odražavaju na ovaj grad i ljude. Ovo je torta, da, savršeno. Like a cake, like a wedding cake.
Dakle, ove godine, to je jedan novitet, od 2008. smo uspostavili suradnju sa Akademijom likovnih umjetnosti i raspisali smo natječaj svim zainteresiranim studentima da se jave na sudjelovanje. I da se, s obzirom da većina uopće nije imala priliku izlagati, a ako i je, to se većinom događalo u nekim konvencionalnim prostorima, činilo nam se važno da im damo priliku da na neki način istraže svoju praksu i da eksperimentiraju s njom i da se okušaju okušaju nečemu što se zove urbana intervencija ili instalacija ili tako nešto. What is this? This is some kind of organism that were existed in past, like dinosaurs, and the oil is made of it. Mogu reći da je nafta ko da bi vašu baku sada uzeli za 10.000 godina i napravili od nje nešto na što se oni mogu voziti auto. Zbog, nemoralno. Rad je stavljen u ovaj kontekst zelene površine i kultivirane površine zbog toga da prikaže taj biti nesklad prirode koji čovjek izaziva. Ideja toga je da se to nalazi svuda oko nas, samo da su nam zamazane oči sa ovakvim stvarima kao što je grad mora imati lijepo uređeno, ali nije bitno što se sjeku šume i što se svi voze u centru grada i što je ovakva gužva. Ja bi to zabranio. Ovaj grad je represija. Vlast je represija, zakoni su represija. A ovo je samo pokušaj da se ukaže na tu represiju koja se dešava oko nas. Pokušaj da se osvijeste ljudi. Jer umjetnost kroz povijest osvješćuje ljude sve više i više i pomiče granice. Tako ja se nadam da će i ovo pomaći barem neke granice.
Treba pustiti. Pa svojim radom zapravo šaljem SMS poruku prijatelju koji je poginio prije godinu dana. Mislim, uzela sam te balone napunjene helijem i na njih sam stavila te poruke i to sam poslala u nebo. Tako, na taj način nekako uspostavljam komunikaciju. Mislim, inače to postoji, a ako ti je do nekoga stalo, ali ovako čisto znako simbolički, kao neki čin, gesta, ga pozdravljam, pokazujem da smo tu i tako to. Mislim da je iskreno kad je intimno, onako osobno. Radi nešto što mi stvarno znači. Poveznica s gradom, nečim urbanim je da, recimo, meni grad predstavlja osobe koji jesu u tom gradu. Tako da gubitak neke osobe mi je velik gubitak za taj grad. I tako, pa nekako, to mi je bilo užasno bitno pa sam išla s tim, htjela sam to realizirati. Pa treba uvijek djelovati. U svakom obliku mislim da treba djelovati. Mijenjaš sebe, a mijenjaš i druge na neki način. Jednostavno pokreću se stvari, pa sad to se realiziralo sad ili u budućnosti, promjena svejedno, ostane zabilježeno nešto, neki poticaj.